Levent Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz bizim yaklaşık bir yıldır süredir ortalama horlama protezi kullanan bir hastamızsınız. Evet. Bize gelmeden önce, yani o bir yıl öncesine geri gittiğimizde ne gibi sıkıntılarınız vardı? Öncelikle bu hastalık size, benim gözlemim sizde horlama ve uyku apnesi vardı. Evet. Bu hastalık size öncelikle neler yaşatıyordu? Bir bunları anlatır mısınız? Gece uykudan uyanma, Tıkanma mı oluyordu? tıkanma oluyordu, tıkanmayla kalkma oluyordu. Sıçrıyordunuz. Peki siz kendi kendinize mi uyanırdınız yoksa eşiniz falan mı söylüyordu? Eşim de uyandırıyordu bazen ama Hı. kendi kendime de uyandığım olmuştur. Çok Hı. oldu yani. Sabahları baş ağrısı oluyordu, buralarda terlemeler oluyordu. Bayağı. Peki gün içerisinde dinlenmiş olabiliyor muydunuz? Ne hissediyordunuz? Olamıyordum yani akşama kadar uykusuzluk bir hali, baş ağrısı, sıkıntı yapıyordu tabii. Evet. Erkenden uyuma isteği geliyordu. Ama Peki bize gelmeden önce ne gibi tedaviler yöntemi izlediniz? Nerelere gittiniz? ya sağdan soldan öğrenerek hastaneye gideyim dedim. Hı hı. SWAP cihazı varmış. Onunla ilgili bir testler falan yaptırdık. Gece yattım fakat sabaha kadar uyuyamadım çünkü o maske, SWAP takılan maske beni aşırı derecede rahatsız ettiği için Zorlandınız yani. sabaha kadar uyuyamadım. Uyuyamadınız. Hiç uyuyamadım bile. İkinci kez de bir daha gitmedim. Hı hı. Yani Araştırdım. onu kullanamayacağınızı mı düşündünüz? Evet. Cihazını? Evet. Tamam, sonra bize geldiniz. Ya dedim ki daha kolay bir kullanma yöntemi, yani şey yok mu, tedavi yöntemi yok mu diye internetten araştırdım. Şu bir anda sizin internetten şeyinizi bulduk. Evet. Peki bizim protezi kullanmaya başlamakla beraber neler değişti? Neler, onları anlatır mısınız? Ya gece uykulardan kalkmak bitti. Bitti. Terlemeler yoktu, baş ağrısı yoktu. Evet. Yani Horlama durumu nasıl? Horlama bayağı bir %85, ilk önce hatta size Hı. telefon da açmıştım. %85 azalmıştı. Hı hı. Tabii biraz daha azaldı. Hı hı. İyiydim, Anladım. rahat. O zaman protezde olan her şeyde şu an Herkese normal. öneriyorum ben protezde. Çok teşekkür ederim. Kolay yöntem. Bir sonraki şeyde görüşmek üzere kontrolde. Teşekkür Sağ olun. ederim.